Salam serakup enggau salam tabi basa. Begulai enggau aku Jessica Chung kena ke berita jam 11 pagi. Kita lanjur ngagai isi berita. Ngerami nyambut taun 2021 Sarawak serak tu ditujuka khas ngagai raban gawa di luan. Menteri Dagang Temuai Seni Enggau Main Asal Sarawak Datuk Abdul Karim Rahman Hamzah madahka, nya dikena meri pengaga ati sereta ngenang budi raban gawa di luan di negeri tu ke berambun nyawa ngelaban pengelekai pandemik Covid-19 sepemanjai taun 2020. Kita telah bersadang untuk mengadakan dalam satu countdown dan juga entertainment program khas untuk the frontliners ataupun mereka yang berada di barisan hadapan negeri Sarawak dengan mengadakan countdown. Jadi countdown untuk kita tahun ini tidak seperti tahun-tahun lepas yang mana kita mengadakan di waterfront yang mana susah untuk kita mengawal crowd dan sebagainya. Kita telah berbincang dan bermesyuarat dan telah mendapat ehsan daripada kerajaan negeri dan juga SDMC untuk mengadakannya di stadium tertutup ini. Abdul Karim mansut ke jaku nya ba aum pengerang berita ambang taun 2021 di Stadium Perpaduan Kuching maya Hari Dua. Ku Abdul Karim madah agi, pengerami ke dipelabaka richah nya deka dipenyadika Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg seraya digulu 1,000 iku temuai enggau ngemeratka standard atur pengawa SOP ke udah ditetapka. Karim nambah taja pengerami nya diintu enggau norma baru tang temuai ke datai deka nengah mayuh proses ke patut awak kena mantaika isu ke meri pengirau. Stadium ini boleh meletakkan 5,000 orang, tapi memandangkan kita perlu comply dengan SOP-SOP tertentu, jadi kita hanya menghadkan jemputan. Mereka yang hadir hanyalah melalui jemputan, jemputan hanya untuk 1,000 orang sahaja. We are complying strictly with all SOP that are required. That's why those who are coming in, mereka yang akan hadir, mereka akan melalui proses-proses tertentu. Jadi tidak ada timbul isu berkenaan dengan huge crowd. Lebuh ditanya sentang tagang nyambut tahun baru ke dipadah ke Menteri Kanan Pengelikun Menua Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob maya Hari Satu, Tok Saud Abdul Karim. Apa yang telah diumumkan oleh Ismail Sabri semalam, bahawa tidak dibenarkan countdown ya, berskala besar. What he meant is huge crowd welcoming 2021. Apa yang kita lakukan ini, kita memang mengambil tahu bahawa apabila mengadakan program seperti ini, kita perlu berwaspada, kita perlu menjaga. That's why apa yang kita lakukan, we are adhering to all the SOPs, as what I mentioned just now. Program kedatur kena 31 Disembernya dekat diricah kagi ngau mayuh acara baka music orkestra, orang berlagu, orang bertanda, lampu laser, bunga api ngau diperindang artis terbilang menua Dayang Nurfaizah. Pengerami nyambut penatai tahun barunya diatur bak Stadium Perpaduan, lalu boleh dipedak bak TVS Channel 122 Astro ke Facebook rasmi Unit Komunikasi Awam Sarawak, UKAS. Pengembaraan industri dagang temuai di dalau seruran ngiga idea baru, ngambil ke produk sidak semampai dikerenduk ke temuai. Menteri Dagang Temuai Seningau Main Asal Datuk Seri Nancy Shukri madah ke aspek innovation cukup berguna lah bantu perkara ti dikemerat ke dalam pelasar dagang temuai menua 2020 2030. Semuanya ini dalam stimulus package kita untuk barang kraft, kalau beli tiga, katalah harga dia 100 ringgit, kita dapat potongan 30 ringgit. Kalau you gandakan lagi dapat 60 ringgit. So ini menggalakkan orang membeli kraft tangan Malaysia sahaja. Malaysia bukan negara lain ya. Kalau beli batik, batik Malaysia saja. Bukannya batik dari negara luar. Jadi kita memberi diskaun voucher. Naik bas ke, naik kereta api ke, ada diskaun voucher. Nak pergi bercuti, pergi mana-mana, ada. Pergi ke zoo ke. Ada diskaunnya. Iya munyi nya sepengudah nyadi temuai ba program Sejahtera Asia ti dipansut ke TVS. Kelimpah ari nya, Nancy mega meransang mayuh agi orang ti ngasilka produk nya ngambika ulih ngelakuka produk di Malaysia di menua bukai. We want to create more content creators. Content creators because this will be the in thing. Bukai. Nambahka nya, perintah mega deka nyendiaka platform kediri empu iya nya mantu dalam nyungkak ekonomi dagang temuai di menua kitai. Kita nak our own system. So this is where we want more content providers to come to us. So banyak sudah sekarang ini, tapi kita nak tahu as the time goes by, makin apa dah sophisticated apa yang mereka boleh tawarkan. So we have the opportunity to see apa yang telah ditawarkan kepada kita dan insyaallah pada tahun hadapan where it is allowed for us to spend dan kita boleh tender, kita boleh membuka tender untuk semua aspek ini. Ba pengawa ke sama, Nancy madah ke kaul enggau kerjasama antara universiti mega beguna laban raban nembiak beguna ke idea atau ke penemu ke baru bagi ngemujur ke pelin tu. Memang banyak yang memerlukan idea baru. So itu dari segi bekerjasama dengan dari segi education, kita juga perlu bekerjasama minta supaya universiti misalnya. Polis Sarawak diatu benung bebendar nyidi dua iku lelaki kemudian ngerari ke diri ba operasyen ngerampas syabu enggau pil ekstasi di Serian maya hari 6 ke udah. Kedua-dua iku lelakinya dipelabak ke agi ba Sarawak enggau udah belalai tamak ke Indonesia. Dia berlari ke belah sana dan kemungkinan juga dia masih menyusup berada di, tetapi kita telah giat untuk mengesan kedua-dua yang dapat memboloskan diri pada hari sebuah yang dibuat. Polis Sarawak mega minta bantu ari Bukit Aman ngambil nasat sekali ke bisik sindiket nganjung dadahnya ke Indonesia. Asil dari operasi tangkap sebedau tu, dadahnya datai ari Semenanjung ke Danjung ke Sarawak guna servis kurier. Kita tengah membuat risikan ini. That's why kita memohon bantuan daripada pihak antarabangsa juga di Bukit Aman untuk sama ada kita nak linkkan ada sedikit di sebelah sini dan juga sedikit di sebelah Indonesia sana. Harganya lebih tinggi di sebelah sana. Maya enam ke udah raban gerakan AM PJA lebuh berjalan operasi terpedak ke sebuah kereta bak tisi Bukit Sungai Pauh Serian ke nuju garis antara menua Indonesia. Rabannya mujur nangkap siko lelaki peranak Indonesia begulai ngau 3 kilo syabu serta 19,516 pil ekstasi urung pukul 4 lemai. Seraya dua ekor lelaki bukai ngerari ke diri. Kontraktor Melayu Enggau Bumi Putra mesti seruran nambahkan kapasiti enggau manangkan daya sida ulih ngerja pengawal. Tu dikena nentu ke daya lebuh ngadu ke tinda serta berjalan ke mayuh projek pribet ngambil kena kelalu berpanggai ngagai projek perintah. Ku Menteri Kanan Kerja Raya Datuk Seri Fadillah Yusof madah, ia percaya semua kontraktor miat ke bisi rekod kerja mana hendak napi penanggul lebuh napat ke peruji ari sektor pribet. Terangnya pada dalam dunia dagang, kontraktor mesti ngelala peluang sepemanjai timpuh enggau peluang beraja di Malaysia, ianya cukup luas. Bala kontraktor ukai semina mekuh ba bidang ke udah terdatang mesti lebih inovatif enggau berani nyerungkai bidang baru ke bukai. Kuya madah agi pengemeran industri pengawak berumah ianya pawang ngagai pemansang fizikal menua. Sektor pengawak berumah dia tu udah ngaji 15.5% ari 8.5 juta pekerja menua. Penyampau 428.7 juta ringgit mujur digumpul ari penyedia servis digital pengudah servisnya dipejalai ke pun tahun tu. Sapik Menteri Perkara Wang 1 Dato' Abdul Rahim Bakri Madah, nyak sebengkah hari hasil penatai baru menua lalu dekat di kemanah ke Dudi Ari. Antara penyedia servis digital popular ke dipinta mayar cukai ianya nyerangkuang Netflix, Amazon, iklan di platform media rama. Bukan saja dikenakan kepada provider tempatan tetapi juga kita sudah memulakan usaha-usaha untuk memungut hasil daripada foreign service provider seperti macam seperti yang disebutkan oleh Yang Berhormat tadi, Netflix. Berduduk enggaunya, ia nerang ke sentang bayar pulai cukai barang gau servis GST yang madah ke mayuh udah dibayar. Seraya, kira-kira 1.87 bilion ringgit agi bedau dibayar ketegal mayuh perkara bedau diputarka. Penyampau 1,925 kes baru dirampit COVID-19 direportkan di Malaysia naka hari 2. Penambahnya jadi ke penyampau kumulatif kes COVID-19 di Menua tu 108,615 kes. Hari penyampaunya 10 ianya kes import. Selangor ngeripot ke kes ninteng hari baru pemaduk tinggi ianya 747 kes ditangkan ke wilayah Persekutuan Kuala Lumpur 360 kes enggau Pahang 288 kes. Dua kes pemati diripot ke nakak kemari lalunya di ke penyampau kes pemati ianya 457 kes. Berebak enggaunya, Sarawak ngerikut ke empat kes baru COVID-19 kemari. Dua di Pelilih Kuching, enggau Pelilih Sibu serta Betuang sama belak ngerikut ke Siti kes. Semua kesnya kes import ngawal peranak setempat. Sarawak dia tu ngerikut ke penyampau semua kes COVID-19 ianya 1114 nakak kemari. Bisik dua kes sudah gerai enggau dikemendar ke pansut dari hospital. Ianya sitik kes dari HUS, enggau sitik kes dari hospital Miri. Tu nyadi ke penyampau semua kes positif COVID-19 ke udah gerai ngau dikemendar ke pansut, nambah ngagai 1064 ikut, tau ke 95.51% hari penyampau semua kes COVID-19 di Sarawak. Nak kata ajak dulu berita Iban jam 11 pagi. Terus bergulai kami bak TVS. Aku Jessica Chung madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.